Banki ya gwika muthithu ya Capital Sacco ni itarite aciari kurugurira aana bao akaunti kenda bomba kinya bo gwika muthithu na kwona maciara jamega nyumene. Ni aria baugite bari na aana nkuruki ya 13,000 baria bari na akaunti na bonthe bari na muthithu jwa milioni 39. Ni bakuria aciari kwithirwa bari mustarine jwa mbere kinya kwaa mataro aana ba na kubaritana gwika muthithu na kinya kubathomithia wega bwa ithithia ri. Muthuri Muriuki nacio tariria. Capital Sacco iri imwe sacco iria itongerete na ndene ya kaunti ya Meru, na ibathiurunkite ntere mwanya mwanya nikenda gutirimana na aana na aciari baria bekite mbeca kiri akaunti cia gutetheria mathomo, aria mwankire nandi bekite milioni 39, na aana nkuruki ya 13,000 bena akaunti iji. Mwanka nandi ndabwira twina akaunti cia aana 13,600. Kiri akaunti iu cionthe bwikite, ndenda buthikira mono nontu twikite mbeca ciukinya 39 million. Ugeni 39 million. 39 million, nkenda ubwira i mbeca cienu, na iciiki bwega ndene Capital Sacco, na ikathomithia aana baba. Mubango juju jwa kuitana aana ku save bari banunu, twajweta junior savings account, ijutethetie aana babaingi, nontu i culture twaugire turi Capital Sacco, itukwenda kuitana aana betu batige kwithira ni baria aana bonaga mbeca igutumirwa igiita o riu o riu. Tumbite obaitana, ibaiji mwana no ethere ena account ndene ya sacco, na muthiene mbeca iji ikamutethia. Na kinya murata jwa ndiunga iji ni gutigira aana bakonania biao biao mwanya mwanya biria benabio, kinya kubatuma maturene nikenda bomba gutambia nkuma iji. Nkwenda ubutuma kiri aciari baria bati members ba Capital Sacco. Mbwire atiri, iteni bubere beje barugure i? Beje barugure mbi? Barugure account na Capital Sacco. Nontu ri, aana baba ti primary aki bari, ibete secondary, na bageta kinya university, na twenda mono, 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 mono bathoma, na account iji ithira ikaritwe bwega. Ku appeal, my appeal, ati mubango juju jwa gusavira aana iju mwega, baria batiromba kureta aana bao kiri Capital Sacco, babarete, nikenda bakona kugwirua kuria kuumaga gwetu ki Capital Sacco. Na aana baria baingi ibakuritue i mubango juju, nontu nukwona aana bongwa inya, kinya nja na aria aciari baria bautwaa mokuji, mbere uria waijaa mwana mbeca, akaugianga ndukene kugura ngumu, ungi naugire kugura twinto turia tungi tuperemende. Indi nandi, mwana nauga, "Nkwenda gwikirwa kenda ngaikia mbeca ciakwa, ku save Capital Sacco." Na muthiene ni kwonania mukari wonthe wa Meru omba kugunika na muthithu kuuma ki Capital Sacco. Uju ni kuringana na mukari giti wa Capital Sacco. Fixed deposit. Buciumie, bugite kinya mbeca cia majani, kethira wina cio urete, cia iria urete, cia kaua urete, na cionthe tugakaria, na wenda runi, tugakwaa na product mwanya mwanya, wenda na iria twakwaa, wenda kaua twakwaa, wenda majani twakwaa, wenda muchara twakwaa, na kinya baritaite. Na kuna pension itubajuke tukabaa mbeca na pension. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiro jwa Kangangi.